Ay. Agregando sonido de Scratch. Ahí está, por favor, Selvin. Ahorita, señor. Bueno. Descarga el documento adjunto. Descarga el documento adjunto, luego copiar la información en su cuaderno, colorear los bloques que se le están solicitando, ingresar a Scratch, iniciar un proyecto nuevo y seleccionar Doc 1-A. Seleccionar el objeto 1. En la zona de programación, agregue los siguientes bloques, edita los contenidos de manera que quede similar el ejemplo. Guarda el proyecto con el nombre de eje 4 sonido. Subirlo a la plataforma para ser calificado por su docente. Muy bien. Ahora bien, miren pues. Aquí rápidamente yo ya estoy en mi Scratch. Ustedes ya saben que es el Scratch Online, el que estoy utilizando. Primero, voy a colocarle un escenario o un fondo, ¿sí? Un fondo que me ayude a que mi gato pues, esté corriendo al perro. Señor, disculpe, ¿va a grabar la clase? Sí, se está grabando. Sí, disculpe, ¿usted va a grabar la clase? Se está grabando la clase. Se está grabando, mis hijos. Voy a utilizar esta. Ustedes pueden elegir el que ustedes quieran. Yo voy a utilizar este. Automáticamente pues ya voy a bajar a mi gato para que se mire que esté caminando, no esté, porque si usted lo deja aquí, ay, el gato está volando, no queremos que nuestro gato esté volando, ¿verdad? Entonces queremos que esté caminando. Ahí va el gatito caminando y voy a ir a elegir un objeto nuevo. El gato lo voy a dejar porque el gato lo tengo ahí, ¿verdad? Y voy a ir a Animal. Y aquí está mi Doc 1. Le doy clic. Y ya tengo aquí. Ojo. Nuevamente bajo mi perrito. A modo que yo vea que sí va en el camino. No lo van a dejar hasta aquí arriba porque si no, es como si estuviera saltando. Bueno. A ver, así rapidito, le pregunto a Jocelyn. A ver, Jocelyn. Sí, Mirna. Miriam. Va, a ver, Jocelyn. Yo creo que ahí está Jocelyn. No está. A ver, Sí, señor. sí, a ver, Jocelyn. Dígame, ¿qué bloque tengo que utilizar para que camine primero mi gato? Ir a eventos. Tengo que ir a eventos, muy bien. Le voy a dar al presionar bandera, ¿verdad? Sí, Muy señor. bien. A ver, Selvin, ¿cuál es el siguiente paso? Gracias. Para que camine. No, ¿cuál es el siguiente bloque que tengo que utilizar? Ah, Por siempre. Gracias. Aquí le voy a dar por siempre. Ahora sí, Selvin, ¿qué es lo que tiene que ir adentro? ¿Qué información? Mover 20 pasos, señor. Bueno, yo leo 10 pasos. ¿Cuántos pasos? Yo leo 10 pasos, no sé. Mover 10 pasos. Ay, Sí, señor. 10 pasos. 10 entonces pasos. yo dije, ya estoy viendo mal, van a necesitar lentes. Pero estamos bien. Va. Ahora me voy a apariencia. Aquí, pues, es donde voy a comenzar yo a cambiar a mi disfraz. Dice que aquí está. Le doy clic y voy a colocar nuevamente 1. ¿Sí? Y me voy a sonido, que es donde ustedes todavía no han tocado, ¿verdad? Y dice miau. Miau, aquí, miren. Me sale. Ahora bien, ¿qué voy a hacer aquí? Miren pues, aquí solo me sale un miau. Me voy a grabar. Necesito que apaguen su micrófono, por favor, mis hijos.
porque así no tenemos interferencias. Le doy grabar y le doy permitir, y aquí en el botón anaranjado le voy a dar grabar y le voy a dar así. Miau. Y le paro. Así de simple. Reproduzco. Ahí está. Lo guardo. Ya tengo mi sonido. Señora, Ahorita vamos, ahorita respondemos, ¿sí? Escuchamos nuevamente aquí. Ya le doy clic y encontramos el primero. Y me va a salir así. Va. Ahora me voy a control. Y me dice que tengo que esperar segundos, ¿verdad? ¿Cuántos segundos? A ver, Mateo. 1, señor. Muchas gracias. Ahí estamos. Luego, ¿a dónde me tengo que dirigir, Alejandra? Alejandra. Ya se me olvidó, señor. Movimientos. Mover. Vamos. Movimientos. Vamos Movimiento. a movimientos. Y ahí está. Y le voy a dar menos. ¿Ahí es menos o más? ¿Qué dicen ustedes? Menos 5. Menos. Pasos. Y después hago lo mismo que tengo aquí. Me voy a apariencia, cambio disfraz, miren, de disfraz 1 a disfraz 2, ¿verdad? Luego tengo que ir a tocar sonido de do. Entonces me voy aquí. Ay. Tocar sonido de do. Vamos a buscar aquí el sonido de do. Iniciar sonido. Ay, miren ustedes. Ustedes ni me dicen nada. Yo buscando en apariencia. Estos mis alumnos sí que no me ayudan. Dice que vamos a iniciar. Ah, no, perdón. Aquí dice tocar sonido hasta que termine. Vamos a poner aquí tocar sonido. Pero ahora ya no es de miau, sino dice tocar sonido de do. Ah, no, este no es. Este no es. Vamos a poner tocar sonido de do. Entonces vamos a colocar este. Y aquí vuelvo otra vez a grabar. Y voy a colocar o voy a hacer lo mismo, el mismo procedimiento. Grabar. ¡Wow! Lo paro. Lo voy a reproducir. Digan ustedes que sí es un perrito. Entonces ahí ya lo tengo. Le voy a código. Ya tengo 2. Entonces aquí voy a venir nuevamente y voy a utilizar el número 2, que es el sonido del perro. Ahora me tiene que decir algo, ¿verdad? Aquí, miren. Me tiene que decir, no pensar, sino decir. Aquí le ponemos decir, y esta palabra de hola la voy a modificar y le voy a poner: parece que hay un perrito. anda un perrito, como el que tiene nuestro compañero ahí, ¿verdad? Ahora, ¿a dónde me voy a ir? Ya tengo toda mi programación. ¿A dónde me tengo que ir? A movimiento. A movimiento nuevamente. Me voy a ir a control. A control, Me voy a sí. control. ¡A control! Me voy a control y voy a esperar un segundito.
y lo voy a poner aquí abajo. Le doy clic. Ahí va. ¿Qué es lo que tienen que hacer ustedes? Voy a cambiarle aquí el de miau mejor porque el mío se oye así como si el gato se está ahogando. Entonces vamos a cambiarle aquí. Ahí está. ¿Se dieron cuenta el cambio? Va. Señor, disculpe. ¿Sí? Yo le hice de otra manera, pero sí hace lo que usted está haciendo y se me mueve mi perrito. Ahora bien. Yo le hice como la tarea. Ahora, ¿qué van a hacer ustedes? Yo lo hice como la tarea anterior. Va. Ahora bien. Al perrito lo tienen que, ustedes, esa es la tarea que ustedes tienen que hacer. Le tienen que colocar las instrucciones. Lógicamente, no va a ser como el gato, va, no decir miau. Aquí ustedes tienen que cambiarle, mover 10 pasos. Aquí revisemos si nuestro perrito, el dog 1, tiene nuevos disfraces. Vamos a ver de repente. Quiera no, ¿verdad? Tiene ahí ahí está. Entonces podemos cambiarlo de la 1 a la 2. Ahí usted si le quiere agregar sonido al perrito, buenísimo. ¿Cómo lo vamos a guardar? Me estaban preguntando muchos. Miren, yo lo voy a mandar así porque no lo logro visualizar. Recordémonos que el perrito es el que tiene que programar usted. El gato pues ya lo programamos, ¿sí? Aquí está nuestra programación. Ahora bien, ¿cómo lo vamos a guardar? Me voy a archivo y lo voy a guardar en mi computador. Señora, ¿podemos tomar captura? No, de preferencia quiero que me lo manden de esta forma, mi hija. Mire pues, voy a minimizar aquí. Ay, se me ha perdido mi trabajo. Miren pues, voy a arrastrarlo a mi escritorio. Aquí está mi escritorio, miren. ¿Cómo lo tengo que guardar? Entonces de aquí le cambio nombre. Vamos a ver si podemos cambiarle el nombre, porque a veces no nos deja. Clic derecho. Si no descambia, pues de plano. Pero aquí dice cambiar nombre. Y lo voy a guardar con el nombre de... A ver, ¿cómo tenemos que guardarlo, dijimos? Ejer 4 sonido. Eje 4. Ejer 4. Mire pues, Ejer 4 sonido. Le doy enter y ahí está. Este archivo que tengo aquí es el que voy a adjuntar a mi trabajo, ¿sí? Ese es el que voy a adjuntar. Miren, pues le voy a enseñar a ustedes porque van a decir, ay, la Miss no nos explica. Le voy a dar aquí editar. Este trabajo lo van a tener ustedes aquí. A ustedes les aparece de otra forma, pero a mí me sale de esta forma. Le doy a subir archivo, que es lo mismo que tienen ustedes. Le doy aquí subir y aquí lo arrastro. Ahí ustedes se van a percatar. Ahí está, miren. Aquí está mi trabajo. Y me lo va a mandar de esta forma. Dice archivo comprimido. No tengan miedo, no tengan pena, que ahí está bien. ¿De acuerdo? Así, media vez usted me lo sube, le da subir archivo, adjunta también las fotos de su trabajo, de su cuaderno y listo. Ya está su ejercicio en la plataforma. No quiero capturas el día de hoy, ni fotos, ni videos, porque ustedes ya saben ahorita cómo guardarlo. Ya están... este ejercicio ya está grabándose, entonces ustedes lo pueden visualizar nuevamente para ver cómo se realiza.